Uthando Nesithembu season 9 luphelile bethunani, ngoku sesihleli simane sicinga sijonga uba kanye bekwenzeka ntoni. Sisaza kwenza ii-videos ke bethunani sithi digest yonke into. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke emveni koba kudlale ifinale leka season 9 utata Musamseleko eveza uba uMpilo akazumenzela izinto zakhe and yena akasuzomsa nasemsebenzini ekuseni udiniwe, ndiye ndathi lo tata phofu as much as esithi uyamthanda uMakhwela and then uzaba part of isithembu, ufuna noba kude izinto zibe right, kubekho i-unity in the long run, uyayiqonda uba he is also setting up uMakhwela for uba angathandwa ngabantwana bakhe. Because umzekelo uMpilo le nto yenzekayo esithi utatakhe akazumenzela izinto kuba engavani noMakhumalo, and that ke uMpilo uthatha icala yifight yabomosi engento kawife number 5 akazuphela ngoku enento ngakusamke because nguye lo wenze yonke le nto yenzekayo ngoku yena akakwazi nokwenzela izinto ngenxa yaloo nto leyo. Jonga ke ngoku nangokuya bekuziswa umntana kaMakhwela, utata Musamseleko waveza uba uMpilo is influenced by uMakhumalo, hence engafuni nomfunqula umntana even though ke uMpilo ebechazile yena uba uneflu. Nanku ke ngoku nalo kaMangwabe uMawande, umamakhe wambiza wamhlasa phantsi wachaza uba yena notatakhe bazawudivosa ngonxa kento kawife number 5. Umamakhe wetshilo wathi kukhe kwafika umntu wesihlanu yena uyahamba, so bayadivosa. Wade watsho uMawande uba akayazi why bezawudivosa ngenxa kawife number 5, so akazuba ne-resentment ke ngoku umntana towards lo wife number 5 bengekamboni nombona okanye bene-relationship naye. And then ke kukwaba kwamayeni abantwana ndifuna uphosisa akukho nto, umpumelelo saye sava uba kanti ebemazi vele usamke kwa before utatakhe abe kanti uzamtshata, inoba wayethuma bona ke babambizele yena noLwandle babemazi. And then ke ngoku umnini hayi wethu nguyikwekwe ngumntana, yazi abantwana abangamakhwenkwe bangeni yonke into le. And then ke ngoku usemncinci kakhulu ke ngoku omnye lo uyintombazana. Then ke ngoku umayeni I think futhi ngoyena nkosikazi unokhawuleza ungabi nangxaki nosamke in terms of bona like noba bangana-relationship but animboni caba anganengxaki naye. I think ngoyena yena anganje kunye naye compared to uMangwabe kunye noMakhumalo. But yeah, ibe observation yam leyo with everything that's going on. I think uzawuhambe even abantwana bakatata Musamseleko babe nayo i-resentment abanayo, because even abantwana bakaMacele bona abanangxaki nosamke, bayamthanda. Even nomntana kaSamke abayingeni, and obviously uSamke uyevana nomamabo. Then ke ngoku andiyazi khona nje some tensionanyana surrounding into yakhe wife number 5. Ndifuna ubona uba izawuhamba iphele ibanjani nabantwana aba badala sababona bona. Umzekelo oLwandle akho nto ingako bayi-expressayo, like abangeni ndawo baxakene nezabo nabo bayamithisa. Utata bufuna batshate, Mpumelelo nayo namakhosikazi akhe esingayazi yithini into, abanye balotyoliwe asikaziboni ilobola zabanye sigqibele be-engaged kwizingane zesithembu. Anyways, enkosi kakhulu ngothi nibukele le video bethunani. Do you think utata Musamseleko naye ikhona indima ayidlalayo ukwenza uba uMakhwela ahambe angathandwa okanye angathandwa umzekelo nguMpilo? Mamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.